Tom nili abang sola marjan nang kelang don arat doan pansi tame chuning riglo la pen nili jasemet la KSA Thompson Rongpi po la so KSA atum pansi jasemet nili longle alam thanik po la bangso Sainik School alang li la APHRC long sar kursing timung aphan alang li Lamvoi kipi along alang li ladak Sainik School nang bi nilit tu mahawar along di tier long le phelang along alang li nang chini dun de pen alang li lapuson kursing sarapan karbok aposini li jasemet ke la bangso Thompson Rongpi la so kes e aro pansini li jasemet ke Lamvoi pintu atheke la bangso Thompson Rongpi ki pu la ke chin thong rong hang along li pu 3000 because me di potado pu along mane me di potado pu ke la ke alang li di tier chini ne Thompson Rongpi ke athe nilitum ke bangso samelang so ke bihek pen si ithe ke ding nilitum havar nilitum si chichini la se Thompson Rongpi alang li KSA ke arni si hat tarigar ni alang li wanglo inghana phule long alang li la pen council chairman ta dolo hala soar ni alang li tum nang chi tong dun KSA amen pen pu nang chi tong dun si nilitum ning thelo alang li phan sita me bangso nilitum kidu kisung longle kadure alang li phan alang li tum phan sita me than lo la bangso long le la pu an pen ke nilitum inghana phole tok bia sot ahawar arat lo la pen hala pu an ke Bey Langbong sot ahawar arat lo pu sita me nilitum than pen alang li sita me aphige kopiloma haladak mai long ka ninje thu bangke long le pek nangji pu se alang li ninje thu rong lasi angkur aphelong chini ne pen alang li lapuson kaninje abang ke nilitum kroikre nilitum rat tum ke long le pek tek tek la pen la bangso chinthong rong hang farming society la bangso atum sita me 3000 bighas pu la bangso long le pota la ke do pu la ke pini arni ta nilitum phan long le pota nang paklang te lang haladak nilitum ke doarat phanta alang litum ta do pu si chi pu cho la pen te bangso farming society la tum ke claim hala so hut sita me la 3000 bighas ke la tum dokhor khe athe ke nilitum ta thek dak nilitum ta alang litum farming society ke claim la ke 2002 pen se lang litum cheng lo 2002 pen cheng bolo te pini arni 3000 bighas ke la tum farming society tum ta dokhor khe la si alang litum claim farming society claim ta hai ko pen hapre si hini pen claim pen alang litum koson si long le pota 3000 an alang litum bonai unpo lata nilitum manghu meme asi halaso hotame nilitum hat tarik arni sitame chedonde la pen to 500 bighas non amatek pola pen halaput 2500 bighas la ke Bey Langbong Arong area si puriji nilitum pingkarong pierong do lapen tok biarong do inghana phole lapen Bey Langbong Arong do lapen ex kenelep thongsar alang li along le do lapen chin thongrong ha along le do lasi la an chiju pet pen si la bangso adim si Sainik School gi biji polong si lasi nilitung ke chedon thek the lasi chin thongrong hang society la farming society pen 3000 bighas do pu la so pota do pu ke nilitum ke la ke besase la pen aku kroi kre nilitum ke la pen an so se si che songi la pen te chin thong rong hang pen si non nilitum ta Bey Langbong sor area ta nilitum che danji la si nang li Thompson Rongpi si ta me angkur phelong chini ne pen la kursing sar phan si ta me arbok nang ne la pen IPHRC parti phansitame arbok nang ni lasi nang litum kisung along ke rong arat phansi wang pen nang humri si nang litum arju nangi angkura phelong chini et si nang litum bangso Sainik School phan pek non pek nang ne putan nang litum ningje nai pusti nilihin pen pachini athe nang li arni si hatarik arni ke men nang ardik pli pen si lason pek nang ji palam nang li kaning che lasi
la bangso alam kaning je ke nilitum nang lipan kon tem lo lagi la puson nang li akura pelong chini ne pen la puson kang bob thapret ke aposi nili la pan lam than pen si inton ni kok bo kardong